Hello guys and welcome back to my another vlog. So today we are going to explore one of the hidden place that is located in Williamnagar, East Garo Hills, Meghalaya. So guys, if you like my videos, please subscribe my YouTube channel, like and don't forget to share and comment. Iakoba ramarang tariengjok. Ia dakde rama obosta ong·jachim indiba da·o tariaha. Ia tarijokode garirangba, bike-rangba nambe sala man·genok. Dakemina da·o chinga ong·katna man·engjok. Ia ma·jong ma·i noko da·ode. Unini da·o re·chakatangen chinga. Manderang tom·tokengjok ian mo. Aro da·ode me·asaba. Karisa jokba. Karisa napna sona. Biaprangko sile nike de. Ono. Bongbi okkagija cha·na gina. Cha·ani. Samosa ming, samosa ge·bri cha·nabe sede. Dongja. Tangka dongja, bro. Samosako ra·asa giden ara chipsko ra·basa. Je mande bang·gni ma·si cha·na. Chede. Sakbrisa ong·aigni ra·ba chede. Ian, ian, ian. Dongena seng·jok da·orode. Sorok tarina namaiaha. Ianoba wa·achiba skango. re·angiming Sinabad dongoba. Oe. Sinabad kini gapla. Manja Village nipabo. Me·chikmade. Me·chikmade rom·dilaigen mo. Petrol griba rom·dilaigen. Petrol le chukongide. Mandal gre. Dakle an·senga. Tarik sangchi donga. Ya, tangkap. Hey, mister. Snake wala. Soka ian Do·rengkigri, mamaiba. Oe, ian Do·rengkigri ong·aha. An·sengjok dakle biaprangde. Ro·tojok. Dakle ramarangba nambejok. Mandal ge·gipa rama. Yo, wa·gripsai, mande nok kawan siba. Wa·a bang·a dakle. Iaban do·ratchengjok. Jesei. Wa·ding ga·sugipako da·o doaenga. Chingni scooty-ba doma do·ratchaojokma ma·sijaenga. Indiba bisongni bike-na ote dobataiakon. Bisongni indiba. Hai, tower anjok. Airtel. Airtel tower. Bike-an walko katpilingjok ke, bhai? Dakle chingni bike-de nibo. Ayo, walko pong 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 katpilingjok. Ga·sujok bisongni bike-de nibo, a·ding dobatenggen. Is. Julum. Sing ai buha. Ga·sujok. Sing aigenba. Su·bagate nibo. Io, ching·pajok biri. Biri so·bakba ga·sujok kal·kipong tua. Jugajok, adin. Jarijaria sokjok. Da·o chinga iarang biap an·senga dakle rotoa. Biapra an·senga. Nibo na·song angni ki·sangchi nikatangtang. Biap dakle an·senga. Da·o na·songdeba mesokatgenmo. Joljol niaibo, bon·a on·a video-ko na·songno ga·su ga·su silsila biaprangko na·song nikna gita man·genmo. Da·o na·songno chinga hidden place-ko mesokatgen. Hidden place, hidden waterfall. Nibo dakle biapra an·senga. Hai. Iara mai falls? Jarijari Falls-de ong·jakon ire. Ire Jarijaride ong·jakon, ga·suja. Dakle. Nangpla dakle biaprangan ayo. Dakle. Bang·de sing·a. Namen namjakonde, idibo. A·mrong gimila ga·aka sal·askia. Hai bo hai, da·o ba·chin ru·udilenga. Ian chingko guide ka·chinggipa. Ga·sugipa biapchi ru·udilengana. Baktan ignok biapan namja. Ayo. Hai, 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 hai. Dakene. Hai. Buring sambrim. Gari tu biji kita. Mela we rong·te. Dadan. Kaki siri sani josok minjam de. Dakpile. Ramarangan. Boltong dal·e mene. Ia soba, underpant galangjok ne, underpant. Dakle biap an·senga nibo. Picnic cha·na nama na·song. Re·bana skimande re·batokbo. Biap dakle tip top. Iano dakle an·senga. Hei, Jarijari! Dakle an·senga. Dakle an·senga nibo. Woo! Tip top biaprang. Woo! An·senga ba? An·senga. An·senga ba, tip top. An·senga, woo! Woo! Ia, salah skia. Sini, an·sengjawa. Ina, da·ode chinga. Ia, angnide bon·aiha, da·ode gimikko nimanaha. Da·ode chinga nokchi re·pilanikosa dakengjokmo. Da·o ian chinga ua Jarijari chini dobaengjok. Na·song ramarangko nikna gita man·gen, dakpile namja. Rama name dongja. Buring saburing rapesa re·na nangamo. Unigimin da·alni video-de ianon bon·aiha. Nigipa sakantikon mitela mo. Indakemna angni gitalgipa video sakantikon gongtaigen. Bye bye.